Cześć wszystkim na kanale. Dziś pokażę, jak sprawdzić realny stan baterii w iPhone'ie. Jeśli wejdziesz w ustawienia i bateria, nie zawsze zobaczysz prawdziwą wartość. Tę liczbę można łatwo zmienić, nawet na 1000%. By zobaczyć faktyczny stan baterii, otwórz Safari. Wpisz iPhone Battery Shortcut. Wybierz pierwszą stronę, przewiń w dół i kliknij to. Potem kliknij Otwórz skróty i dodaj skrót. Gotowe. Teraz wejdź w ustawienia, prywatność i bezpieczeństwo. Przewiń, kliknij Analiza i ulepszenia, potem Analiza. Wybierz plik Analytics, zobaczysz swoją datę. Kliknij Udostępnij, przewiń i wybierz statystyki baterii. Voilà. Tu masz prawdziwe statystyki stanu baterii. Na razie.